Di hamu manami nanami nang akayanakon nami ada orang so tamulai acara pertanyaan pason na parzolo di Bornginon holan nang pangotod do dia kana pasahaton kur asa bueno tapait ihut acarata dung sipul marede nomor 77 di mata acara nomor 7 di siman non pasahaton kur harmoni dohot naposo bulung sekaligus ima akamanginang asa buita parrohahon alani i taparadima roha dohot pikirat tabi adorang so tamulai pertanyaan pason na perjuluon jumulo mahita martangyang nahohom di bagasan rohat tabi. Amin. Marede mahita. Marhite-hite guar ni Dewata Ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni Todi Porbadia, amen,
tabering maiduk ni haporsioni, jalan na pauzukosa ima Jesus na manauton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap naihian, sodietongi hailaon, gabi huddul lisyamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot tamu ma ibana, napataw-tauton paraloan si songoni, dopak ibana sian akasi pardosa. Asaw nang marnaluja hamu, unang madate todimuna, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang, asi maroham di hami, halak nagalion. Di idahodo nagugodo musunami, say talo do kami di bahen ala ni hagaleon nami. Di baheni hupangido kami tuho, say pargugoy jalapamonang mahami maralohon muswi, marhite-hite panaunon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Jadi di arahot Jesus ma na 12 jala di dokma tu nasida nanakok mahita tu Jerusalem jala tulus matu anak ni jolmai sasudena na tersurat di akka buku ni panurirang. Ai pasahaton nama ibana tu akka parbigu gabi isahanna lea anna jala tijuran nama ibana, dungi mulak mangulu ma ibana di ari patuluhon. Alaidang dia tusi nasida agia otik siani, nabunido hatai sian roha nasida, dang diboto nasida nahina tahon nai. Dungi dipasang akasi tuani malimi dohot akaparise marapot gudang, didok nasida ahama bahenota ailadot tadda di bahen halaki molo itapasobu ibana porsia mahalak saluhut natu ibana gabi roma halak rom mangarapas tanota dohot bangsota alai hehe masada sian nasida imasi Kayafas si tuani malim di nasataoni di dokma tu nasida nahurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna dengganad do mate sahala kumokop na toropi unang laho mago sadok bangsui alai dang sian rohana sadiri di hatahoni
ala situani malim ibana di nasataoni ubahen na di surirakon nanay mate ma Jesus humokop bangsui alay tahe dada holallahu makokop bangsui alay naing papungon na akka anak di dibata akka na marserak dope laho pasadahon asa olat ni sadari martutuk manasida laho mamusa ibana alay didok nasida unang madipestai sotong gutur na toropi. Dung onom ari nari asa dapot pesta paskai sahat ma Jesus tuhuta Betania na niinganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus siyan namate. Jadi di Paulina sida madisi panganon ujuad di ibana si Marta do makobasi si Lazarus masada donganna mangadisi. Gabi dibuat si Maria masahati miak nardus na arga na somar saor. Dimiyahi mapat ni Jesus obuk na madibahen mga lapu. Jadi diguhi uap ni miak ima bagasi. Jadi sada sian akasi sianna si Judas Iskariot na naing madzeheon ibana maddok. Buasa so ginadis miak na argai arga 300 hupang bahen si leon-lehon nian di akan napugos alay dada napugos sinarihonon na ubahen na nido ibana songoni panakko do ibana tahe diusung do Asia sini halak ay tu ibana di pasahat puroi dunginin na Jesus ma pasobu maibana ay di parade dui hira tu ari hata tanomoki ay totong do adong napugos di tonga-tonga muna jala asal maulo hamu tar patongok kamudo nadinggan tunasida alay anggo audang manotong di hamuna itap na tarbahesa do na niulanay na majuluani do ibana mamiyahi pamataku songon dina mananom situtudo hatakot tuhamu manang di dia dilihat portibion di jamitahon musebarita naulion hata honon na do nang nabinahen nay gabi baritana. Dungi torang ni ari nai di begi halat na torok na rotu pestai na naing Roma Jesus tu Jerusalem jadi dibuat nasida ma akka mare-mare laho manomu-nomu ibana uhud madzozohon Hosiana pinasupasu ma na Romar hite-hite guar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapat Jesus ma sada haludi sada ima dihuduli hobbar tu na tarsurat
una koma biar aleboru sion idama rajam donaro marsihudul di anak ni halodi jala halak parise do hot deba nasian natoropi madok tu ibana oraya tong akasi siami guru alainin nama mangalusi hudok madihamu out mauhom nasida mazozoma akka batu alai dibongoti si bolisido si Judas na margoar Iskariot sahalak sian na 12 gabelahu ibana martutup dohot akka si tuani malim rapon akka panung ganei manang dia dalan napasahaton ibana tu nasida jadi sian lasti rohana sida marbadan manasida mangalehon hepeng tu ibana dioloi si Judas mai jadi dilului matiki na une pasahaton ibana sosian pamotoan nina toropi alai di ari parhubasan parzulu ni pesta paskai didapoton sisian nama Yesus akanin nama tu dia ma patureon nami di ho panganon paskai di pagi doroham gabe di dogma laho mahamu tuhutai manopot si anu dok kamu matu ibana tona di gurui na dapot nema tikiku di homa au sorang lahomangan paskai rabdohot sisiaku jadi saut madisuruh ibana sisianna na 2 halak jala di dok matu nasida mololau hamu tuhuta pajupang mahamu disi dohot sada halak na mangusung aek sahudon iba nama ihutok kamu tu iba nama dok kamu di dia do bilut inganan asa disihu panga kami paskai jadi patuduhonon nama tuhamu bilut pargijang sada nalabas natipak hinebangan disima paturehamu dihita jadi borhat ma sisianna dibongoti mahutai jadi jupang nasida matutu songon nani dok nai gabe di pature ma paskai asadung bot ari Roma Yesus dohot na 12 jadi dinamangani nasida hehe ma Yesus sian namangani di tanggal ma ulusna dibuat ma basahan ditapolhot tu ibana disehon ma aik tu sabong dungi diburi ma patni akasisianna diapusi ma dohot basahanna na tinopolhon nai dungi sahat ma ibana tu si Simon Petrus jadi didok ima madok ibana
tuko maali Tuhan mamuri patu, dungini na Jesus mamangalusi ibana. Dang dia tusi ho pabahenaku na tuho anggonoain, musepe boto omui. Dungi di dok si Petrus matu ibana, matu watano ondang buryom patu. Dungi na Jesus mamangalusi ibana, moloso buryoku ho dang partohap ho diau. Dungi ni na si Petrus ma, ale Tuhan unang mahola patu, dohot matangan dohot uluku. Gabe di dok Jesus matu ibana, halak naung maridii dang ikon be burion. Ainunga sude ibana ias, naung ias do anggo hamu, alai dang luhut hamu. Ai ditada do si pasahat ibana ubahe na di dok, dang saluhut hamu ias. Asadong diburi Jesus pat nasida dipake mamuse ulusna hudul ma ibana didok ma tunasida. Aidet tu si hamu do pabahenan ki tu hamu. Diguar hamu do au guru do Tuhan. Jadi turedo padok mudisi ai ido au tutu. Asa molo au Tuhan jala guru muna mamuri pak muna. Tamamana kamu marsiburian pat. Ai sitiru do huleo tuhamu. Asa dibe kamu songon na kubaini tuhamu. Na tutu si tutudo na hudokon tuhamu. Dang ubalga anak somang sian idukna. Dang sumurung suruan sian namar suru ibana. Molo di boto hamui martua mahamu mangula hossa. Jadi dinamangani nasida didat Yesus maroti di pasu-pasu ma di ponggoli ma jala di parlehon matu akasisianna huhut ma didok jalohamu pangak kamu dagi kudoon dungi dihiddat ma panginumani didok ma mauliate dilehon ma tunasida huhut ma didok sude hamu manginum siani ai mudar hudoon mudar parpadadani naniusehon humokop pon torop bahen hasesaan ni dosa alai hudok matuhamu nasotu pabe inumokku olat nion sian parbue ni angguri sahat rodi aris sogot disima inumokku nai baru rabdohot hamu di harazaon ni damang
Jadi dung dedehon nasida ede puji-pujiani ruar manasida tu dolok zetun. Disima di dok Yesus tu nasida. Saluhut dohamu naing targasip mida au di nasabor nginon. Aina tarsurat do. Lobutokku ma parmahani gabe marserak ma biru-biru nasapungwani. Alani nasi Petrus mamangalusi ibana. Agia sude nasida targasip midaho anggoau nasotupa targasip. Alani na Yesus mamadok ibana. Oh Simon, Simon, nunga dipangido sibulis naing segion na hamu songon dahanon. Alai ahu do manangnya koko unang mitop hapor siomi. Jadi dong mulak sogut roham, pargugoi marohani akka hahanggim. Alainin na si Petrus mamadok ibana. Tuhan nahubas doa madongani ho tuhurungan nang tuhamate ape. Alainin na Yesus ma hudo matuho Petrus dang martahua dope manuk sabor nginon sojolo tolu hali suado honommu naso tinadam au ima sahakna martua do akan natu mangihon hata di bata jala naupeopsa.
Martang yang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan salo na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran mu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamu manami nanami nangakayanakon nami na hinaholongan itu hata Yesus Kristus. Hata ni debata iman nagabetur puk jamita di pertangyangan pasyon na parzulu di Bornginon. Hata ni debata di enet sian Lukas bidu 22 mamuka mesian ayat sada saharo di ayat onom. Hujaha matuhita asabui mata payut ihut hata ni tuhata songonon ma yanggo hatana. Alai na zonok nama ari raya mangan roti na soni asoman na margoar paska. Jala saya dipikiri akasi tuani malim dohot akasi boto surat dalan mamusa ibana ay dihabiari nasida do natorobi. Alai dibongoti si bolisido si Judas na margoar Iskariot sahalak sian na 12 gabelaho ibana martutup dohot akasi tuani malim rapon akka panungganei manang dia dalam napasahaton ibana tunasida. Jadi sian lasni rohana sida marpadan manasida mangalehon hepeng tu ibana di olosi Judas mai. Jadi dilului matiki na une pasahaton ibana sosian pamotoan ni natoropi ima yanggo sahana. Di hamua manami na nami nangakayanakon nami na hinaholongan itu hata Yesus Kristus setapatu pado pertangyangan pasyon di tonga-tonga ni huriata pertangyangan pasyon molo di patupa pei asa merningot tita muse akamang inang nangakayanakon nami via dolorosa jalan menuju salib. Marhiti-hiti pertangyangan pasyoni asalam takas asalam bagas di taatusi songod dia do jalabui mata bereng songonima balga ni holong ni rohani tuhatai makokop pita jala ikon adopanna sade situasi nama ceuli sulit di bagasan dirina. Jala meragam do nabui tarida di tiki pasyon akka pangalahon ni jolma na humaliang ni Yesus. Adong madisi na patuduhon las ni rohana marhite-hite na patuduhon si buwan na tu Yesus. Adong doi na reaktif patuduhon bagaimana pembelaan na hati-hati do Yesus parsorionna. Adong dotong setonga-tonga nasida na mempersoalkan masalah kedudukanna ise dona sumangap. Siapa yang terbesar di antara mereka? Jala adong musedo akamanginang nangakayanakon nami naso makalomohon pangajarionna ala terganggu di eksistensi manang kedudukan di tengah-tengah di bangsoi ujui. Jadi meragam
nabui tarida di tiki passion pangalaho ni akazolma di nahumaliang ni Yesus. Ia turpuk tadi bornginon di pasyon na parzolo kamanginan nangakaya na konami manaringoti sada sian pangalahoy ima si Judas Iskariot si Sean Parzehei. Nakuboto rupanya kamanginan nangakaya na konami mula sa bulus hera maldo dapok rohatate hadirion ni si Judas Iskarioton. Buasa ala memang takas do ibana sisian ni Tuhata Yesus. Nakididok sisian sian na 12 halaki. Ya. Jala takas do tong pamiliton na tu si Judas Iskariot. Jala dakolan olak ni iya kamanginang nangakayakon nami. Intens sekali pertemuan mereka. Perjumpangan nasida dohot Tuhata Yesus jala patardo boy di idai mana aha nang dipatuduhon Yesus marhiti-hiti hadirionna jala aha do sakapna nanaing bononna tu portibion. Dia lihat itu, dia saksikan itu dengan jelas sebagai salah seorang dari murid Tuhan Yesus. Ale buasa gede pulut rohana. Buasa pulut rohani si Judas Iskariot. Lahoma jehehon Tuhan Yesus. Ini menjadi pertanyaannya. Artinya kenapa dia begitu tega sekali? Nanti pesa sitong na nunga tibu rupani dipalubahon Yesus. Ikonadong do sia tonga-tonga ni akasisiani namar sakap laho pasahaton ibadah. Atong tauji majwa kamanginan nangakaya nakon nami mamerek do nanaing dohonon ni turupukot tuhita. Na parzolo nakid di ayat 2 di dok jala saya dipikiri akasi tuani malim dohon akasi botol surat dalam mamusa ibana ay dihabiari nasida do natorobi. Ranga jujut tabigi molo di dunia politik dang adong dongan manang musuh na abadi. Tidak ada kawan atau lawan yang abadi, tetapi yang ada apa? Kepentingan abadi. Atik berbeda kepentingan, nomor lapatan perbedaan kepentingan itu boido mabahen sasahalak gabe dongan manang musuh tuna asing. Boido gabe marsada. Alain nas boido kamanginan nangakay yanakon nami molo sarupa do kepentingan na musuipe musuh itu boido gabe dongan. Musuh itu bisa menjadi teman. Jala dongani boy gabe musuh. Ima molo di dunia politik. Ale molo mula kita nuain jalata kasdo di pamaritaan ni Injil taringot tu hadirio ni aka halak parise si boto surat ahli Taurat malim imam. Mereka ini justru boha kamang inang akaya nakonan justru makasuguhon pangajarion ni Tuhan Yesus. Ya. Mereka tidak senang. Aidang tarbahen nasida lahu mangagohon Yesus ala sudi akan atoropi tardok sudah jatuh cinta kepada Tuhan pada saat itu. Jatuh cinta kepada pangajarionna. Mereka menyaksikan apa yang dilakukan oleh Tuhan. Mereka takjub. Dia kapapahenanna maradopon akan apogos.
dia kapabahenan na to akan namardosa hati hai gabi gudang nama kalomohon Jesus hati hai. Artinya gabi talu dua kamanginang popularitas ni akamalin maralohon popularitas ni Tuhata Jesus ujui. Ido umbahan gabi sada kelompok ma situa ni malim Farise doa kasih botol surat maralohon Tuhata Jesus. Dan kita bisa lihat jelas dari kondisi seperti itu gabi bui sada kepentingan nasida untuk apa? Berencana laho mamunu Tuhata Jesus. Dan sangat ironis sekali ya manginang anak-anak kami ya. Kenapa saya katakan sangat ironis sekali? Karena kita tahu akapartogi manang malim ikum mabuah kasih tongan dui. Ya. Ima mula kamalim. HP gabe marsakap naroa holan alani popularitas. Ada rencana jahat karena ada kepentingan di sana. Jala didok nakin dipatupai ditikin naing mandapoton hari raya Paskah. Ima perayaan kemerdekaan ni Israel. Hapelas dibuat nasida nang kemerdekaan isa sahalak. Ima Yesus isa diri. Hanya karena kepentingan. Imana perzulu na buita bereng seturtuk. Lalu yang kedua apa manginang nangakaya nakon nami. Didok nakidaya tolu. Alai dibongoti si bolis ido si Judas na marguar Iskariot. Sahalak sian nasa puluh duai. Dibongoti si bolis si sean ni Tuhan Yesus. Jadi dalam takas mata boto kamanginang nangakaya nakon nami. Dang alani status na adong di dirina songon si sean. Gabi mabiar si bolis tu ibana. Daw. Artinya iblis itu jadi takut karena dia salah satu dari murid Tuhan Yesus. Tidak. Karena sudah kita mapoto molo ditaringo tu si bolis sakamangin ang nangakaya nakon nami tu sudido barani si bolis. Dan adong dihabiari si bolis. Buktina diujuni si bolis do Tuhata Yesus. Ditiki di halongonan nina. Asa marsobba ibana marhiti-hiti nanang lehonon na sudi aka isini tanah oh. Yesus sendiri juga dicobai. Idumbahen sa dipengok tuhita. Alasongonima pangulaw ni si bolis. So tung gabi tarpudo pita kamangina nakaya nakon nami. Ido ubah di dok Yesus dongo mahamu jala martangiang. Berjaga-jagalah dan berdoalah. Itu diingatkan kepada kita, diingatkan kepada kasih sian namus. Walani boy taida perbedaan ni si Judas tu Tuhan Yesus. Molo si Judas di jalo ibana do guguri si bolisi. Ale molo Tuhata Yesus di alo jala di palau do si bolisi sian adopanna. Artinya apa? Namar lapatan doya kamanginan nakakaya nakon nami. Kuwaso ni si bolis margogo manangdang tergantung tu pilihan di Jolmaido. Sekali lagi saya sampaikan. Kuwaso ni si bolis margogo manangdang tergantung tu pilihan di Zolmai. Olodo manang di alodo si bolisi. Tergantung pilihan kita akan Zolma. Boedo dibongoti si bolis Zolma. Molo saya dilehor rohana. Rohana tu si. Kan itu. Ya. Ido umbahen sejujuk tabigi lam gudang jolmana
sibulison. Ala boha, ala direhon ibana rohana tu si. Gabe terus masih bulison ibana. Di bagasan nguluna. Karena dia memberikan hati, memberikan tempat. Sehingga dengan bebasnya si polisi bui mengatur zolmai, mengatur sasahalak ala dilehon ibana rohana. Itu si bolis. Itu main nagabe suku-suku naing puasa di palowas si Judas si polisi mamongoti rohana. Puasa di palowas si Judas si polisi mamongoti rohana. Karena apa? Ya. Mulai didok nak di ayat 5 jawabannya jelas. Alani hepeng. Kan itu nak dido. Persoalannya hanya karena uang. Jadi sian lasni rohana sida merpadan mana sida mangalehon hepeng tu ibana. Jadi ido dalan dibahen akasi tuan imalin gabe sada kepentingan nasida dohok sahalak sisian itu hatta Yesus ima si Judas Iskariot marhite-hite hepeng. Pola do nak didok, pola do sahak merpadan nasida. Jala di padalinakin las rohani akasi tuan imalimi. Jadi tabering mah hepeng do si bos sirina kamangina. Hepeng. Marhite-hite ahanak didok tahe. Malu bahasa Batak na dibibeli mertutup ninna. Kalau di dalam bahasa Indonesia mertutup itu mereka berunding. Mereka berunding. Tapi yang mana? Akasi tuan imalim. Akan nama mula di bakat zoro ni di Batado. Ya, akan si tuan imalim. Ya. Kalau berbicara tentang Parise, Oma akan nama niup hok dipatik. Kelompok yang sangat ketat menjalankan hukum Taurat. Doh sahalak sisian itu hatta nak didok berunding, mertutup, mangulahon narua, mersakap naroa tutu hatta Yesus. Amang siga na yate. Kita bisa bayangkan itu. Alai iman masa kamanginang nangakaya nakon nami. Semuanya boleh terjadi seperti itu. Nang penian pilihan dui. Alai takasdo dipilit si Judas Iskariot. Laho mamunu Tuhan Yesus alani hepeng. Alani iya kamanginang. Dipaingot tumatuhitan yang dipasyon na perzulon asata jagahon sotong gumogo hepengi didirita gabelas doho tita majehehon tuhata Yesus. Tajagahon sotong gumogo hepengi didirita gabe pasidoho tita rupani majehehon ibana. Jadi idu na buita bereng sia turpuko di pasyon na perjului jala idu na kibaritay molo tabayut ihut doh dengga. Jadi berbicara tentang Yudas itu adalah salah satu contoh murid dari Tuhan Yesus, nama jehehon Tuhan Yesus. Jala hadada bunisi Judas dang masa songoni manang kebetulan alai dilakukan dengan sadar sebagai sesuatu yang dia pilih untuk dia lakukan. Jadi sadar ibadah mangulahoni sudi. Napa buahon saluhut akka informasi taringot tu Tuhan Yesus do saluhut akka ulaun. Dina sapungwani sian ordal orang dalam. Siapa itu Yudas? Yang begitu tega sekali. Memang sangat sulit terkadang kita menerima kenyataan itu amang inang mulu jujur dohita teh. Salah seorang yang dekat di lingkaran Tuhan, dia sebagai murid Tuhan Yesus, tetapi dia mampu untuk melakukan itu. Ya.
karena itu adalah pilihan dia. Idong bahen saat tu sadarion kan akamangin ang nangakayan akon nami terbarita do sikap doho pangalaho ni si Judas kan ya, terbarita dilihat portibion saat tu sonari. Kenapa saya katakan seperti itu? Tabering mak holan manibil ya molosongon na manibil sikap manang tindakan ni sasahalak sian statusna pitoraha di dok si Judas doho itu kan songo si Judas do pangalahom holan manibil sautik sian statusna tindakannya yang kita bisa lihat torido hato songo si Judas. Jadi hacik do HP stigma manang cap tu akan aparzehe ya hacik do ya torido kan diingot dengan dong warna asing Judas tadaru si Judas so orang nama jehe do parjehe do sakit stigma seperti itu ya alani mah makamang inang molosongoni do hacik na sotong olo hita gabe si parjehe. Apalagi parzehe itu Tuhata Yesus terlumobi. Sotong doho tidak terjebak. Alani akka keinginan-keinginan yang terlalu besar dari kehidupan kita sehingga kadang kita lupa lalu kita tidak sadar untuk memilih sesuatu. Justru pilihan kita itu sudah bertentangan jauh dari apa yang disampaikan oleh firman Tuhan. Sotung mana tidak hati-hati asa unang gabe doho tidak di kelompok gabe jupang stigma di hita ya dinilai orang sebagai seorang yang ya, macehehon songo si Judas Iskarioti alani bohama bahenota asa unang gabe si parjehe kita. Apa yang harus kita lakukan agar kita tidak menjadi pengkhianat? Halusna kamanginang sude mahita mangihuton sakap ni debata asa tabalokom ma akka sakap ta ido ubah di dok Yesus di Matius 10 ayat 24 di dok disi dungin di dok Yesus matu akka sisianna nasa nagiot mangihuton nau di dok di suadaho madirina di porsan ma silangi natu ibana dungi di huton ma au. Yesus berkata kepada murid-muridnya, setiap orang yang mengikut aku ia harus menyangkal dirinya lalu memikul salibnya lalu ikutilah aku ya. Jala ikut tengok do hatani Tuhan Yesus di Matius 10 ayat 33. Aleganuk nama suadohonau di jolo ni zolma laos suadohonok kudui di zolo ni damang nadi banua kicang. Taingot salinari kamanginang Matius 10 ayat 33. Aleganuk nama suadohonau di jolo ni zolma laos suadohonok kudui di zolo ni damang na di banua gijangi alani dungo mahita jala martangiang mahita amin martangiang mahita moliate ma Tuhan di pasyon na perzuloon tung takas dosahat hatami paingotok kami saluhut na ali Tuhan asa hujagaho kami diri nami asa unang parsidohot tami madzeheho ko songo si siami si Judas Iskariot holan alani hepeng mampu ibana mangulahoni ali Tuhan dau may sian ngulu nami ali Tuhan tung takas do hupay ihutami barita di pasyon na parzuloon jala urutan nami dope di pasyon na paduahon saha tu da pasyon patuluhon di sima takas boy
hupait ihut tami songo dia do perdalanam mulai Tuhan. Songo dia leani jolma marnida ho, songo dia hatsi mi ali Tuhan mengadupi akasaluhut nai direhei ali Tuhan ikut zalo om mele Tuhan alai sudi nai lahu patuduhon ima pakokokmu songo nima belgana Tuhami patuduhon holong ni rohami anggiat mola sehutok kami passion di tonga-tonga ni huriamon asa tung takas lohot tu bagasan rohanami jala ikut dohonon nami do totong di bagasan rohanami ala niyauma ikut taunommu nahaciti ikonido na setotong dohonon nami ali Tuhan alani i naing manian di sude barita nang takas di pasahat di pasun na parzolon tarlumo bisyak katami miam may di bagasan rohanami ganup marsada-sada lohok may tu bagasan rohanang pikiran nami tong paso-paso mahami sa luhut na ruas ni huriam kabipitan cung priok timur keluarga lepas keluarga jala miam maho di tonga-tonga ni keluarga nami bi jala totong di bagasan haji pasok kami ale Tuhan urutan nami dope sogot pasion paduahot satu pasun dapat tuluhon dengan mamardalan saluhutna acara pertangyangan pasioni molotung pemulak kami non sebagai sorom nebedion pasu-pasu mahami di bagasan perdalanan nami mulak padau hami sian nasa abad-abad di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho amin mari di mahita los lisom mata pasahat pilihan
peliata ali di bata amanami na di bano gijang hodo harorani saluhut silenanadinggan dohot na salibasa na maliutus upasatami masian na nilaun mituhami pelan nami tuho sejalo may gabiop na husus di jolom pasu-pasu may dilaramoti asa hupar hasia kami pilianon patimbulon harajam mo ditonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tondim asalam hutanda hami godang ni silen lohon mitu hami asalam girgir hami madok molya te tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amen aton ramadok mahita di tangiang ali amanami saya ni perbadia magwarmu salam maharajamu dosa dan marrongan dosa Tuhan. Una kami tugi untuk panguncunan. Asini rohani tu hata Yesus Kristus dot holong ni rohani bata ama dot parsauran itu di porbadia ima nama dongani hamu saluhutna. Saat kami matuita salukna selamat pasion Tuhan Yesus Kristus memberkati kita. Boy mahita marsi jalangan rap dohot akadongata dihabirang di siamun nang dipudi lasma rohata mulak sian bagat zoroon.